Kini baitulah, Puak. Yo, Guru. Dek lah sakian lamo pulo Puak baraja silek jo ambo. Mungkin lah saatnyo pulo Apuak kini ko manamui guru tuo ambo di Pariaman. Iyo, Guru. Dek karano Apuak kan urang Pariaman. Iyo, Guru. Walaupun Apuak dari ketek ndak tahu dima Pariaman tu, kini saatnyo lo Apuak pulang kampuang ka tampek tanah kalahiran Apuak, yaitunyo Pariaman. Tambahlah ilmu kapandaian silek Puak di Pariaman samo guru tuo ambo. Paralu ka Puak katahui, silek lahia mancari kawan, batin mancari Tuhan. Nan paralu ka Puak ingek, silek ko ndak buliah disalahgunoan. Dima had kutikonyo, di sinan baru bisa kito pakaian. Iyo, iyo, Guru, itulah, Guru. Sabajak ambo ketek, iyo ambo ndak tahu doh dima Pariaman tu. Ko kabatulan guru tuo yang suruah Guru cari, yang batapek di Pariaman. Insya Allah, Guru, amanah ambo jalanan. Kini, Puak, ambo lapeh Apuak jo muko nan janiah, jo ati nan suci, manamuan guru tuo ambo di Pariaman. Tarimolah, Puak, pakaian dari ambo untuak baraja basilek di Pariaman. Jadi, Guru. Kini Apuak lah salasai baraja silek jo ambo. Apuak ambo agiah gala Pandeka Kalek. Jadi, Guru. Kini ko baitu, Guru. Apo patunjuak yang ado, yang bisa ambo caliak untuak mancari guru tuo yang ado di Pariaman tu? Caliaklah, Puak. Di lipatan baju tu, ado foto guru tuo tu. Jadi, Guru. Iko ko, Guru, guru tuo yang ambo cari di Pariaman tu? Iyo, Puak. Ciek pasan ambo ka Apuak. Jikalau Apuak basobok samo guru tuo ambo tu, sampaian salam ambo ka inyo, dek ambo lah lamo ndak basobok samo inyo. Insya Allah, Guru. Ayo, kini lai. Kama lah Padang kini ko? Kama lah guru ka den cari kini ko? Kecek guru den tu arah kidua. Tapi bialah, bialah den cubo jalan dulu. Ko ado marawa. Ko tando urang bagalek sini ko, atau urang mangkek datuak. Bialah dicaliak lu. Ah, urang bagalek tu mah. Ha, ko ipau itu yo ndak ado raso ah. Walaupun inyo kenal, nah mangahanai tu. Macam mana makan ya. Bu, Bu. Kamek dah boleh dulu lah dia. Bang, bang, makan, makan. Ah, ya, ya, tarik lah, tarik lah. Ah, enak. Lai, kam lai. Oh, dah ko. Ah, dah ko. Makasih. Si lah, si. Yo, yo, yo. Yo, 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 yo. Sudah, musafir kiro. Lah, makasih. Yo gadang jam gadang ko, eh. Mungkin iko yang namonyo ko jam gadang Bukik Tinggi ko mah. Ah, bialah, dia barangah lah dulu ya. Bang, jam, eh. Bialah barangah lah di situ lu. Tambahin lah minum situ lu. Aku barangah siko, eh, dingin suasana ya. Gua ngami lu tu. Lah lapeh auih lai ko mah. Bialah ado lanjuik pajalanan tu. Tapi arah ka Pariaman di ma lah sini ko, eh. Ah, bialah den tanyoan ka urang tu, ah. Urang tahu arah ka Pariaman. Diak, batanyo Diak, arah ka Pariaman di ma, Diak? Ndak tahu tu, Bang. Oh, ndak tahu. Makasih yo. Malah ka ditanyo, eh. Tanyo puang tadi ndak tahu. Ah, bialah, sansulah bajalan tu. Di ma lah di sano ko, eh? Ah, di tapian tarah tu tibo, ah. Ah, tapi bialah lu. Ado sansulah bajalan. Untuang alamaik ado tuju limo sobok. Pariaman dek komo ah. Alah tibo den di perbatasan. Ah, berarti Pariaman dakek dek komo. Ambiaklah den suruah jalan dulu. Yo, kama lah paja patang. Keceknyo bajanji di siko. Lah balangau tu den manunggu dari tadi ah. Nampak ari angek dek ko ah. Nah, itulah den main mokok sabatang, mokok den ado sabatang. Kama lah den ka batanyo ko, eh. Atu bantuak ado urang duduak bantuak, eh. Ah, bialah, ditanyo ko. Bialah den tanyo urang ko, ah. Kito tahu di ma guru den ko. Da, permisi Da, numpang tanyo. Aduh. Kenal Da jo guru silek ko, Da? Guru silek, a nan tanyo siko, ndak tahu den doh. Iyo, kecek guru wak. Inyo urang Piaman, kenal lah ko. Iyo, ndak tantu dek den doh, guru silek, a nan tanyo ka den ko, payah sinan doh. Banyak gaduah den jo ang. Yalah, makasih Da. Pi, pi, nanang. Balak jo ang. Bye, Bang. Ato ni lambek lah tibo. Dari tadi awak nunggu dah lamo dah ni tibo. Ado takalok tadi dah muyuang, ah. Ah, takalok, takalok ni, nyangko lagi sakucung kami, hai, kawan kamu. Ado kato doh payo dah lah. Ah, lah. Berang lo, beko, kawan. Wah, amun daring kah? Awak mudah lah. Wah, boy. Aduh. Aku gang lah kiri, Pak. Kuek je lah. Ah, ya. Ang baa buruak ang ko. Ah, tu ah. Boy ang ko mah. Ah, nak pamaleng ko. Ah, tu ah. Eh, sanang sangaik. Ah, taruih. Ah. Aduh, angin malam dia. Batanggang angin malam ko? Oh, tu ya, kalau preman ko batanggang tu ari, dang. Ari ko samo ni, ado nan malam-malam gitu. Pi pagi awak ka mamalak, pi mo. Tanang lah, kan lah jago ni kini. Alang uik den kan, sanang ti den kan. Ah, taruih baliak. Batukak ba, duduak je apo, apo ko. Sumbarang dang. Dipecat lah ni anggota, ado yang batukak. Ah, ba mantuak ko. Ah, mangecek ang, dipecat nang cauik den lah, salasai. Ah, ma kau namo duo lai tu? Tahu lah, boy. Mai kau lah tangah ari kau. Kau bakhianat juo ka den ko. Cubolah khianat ka den, eh. Lingkuan ni geng Sikocoh ko, ya. Cubolah deh. Nyumban kau lah buek lapeh ko ndak? Aden ni parahnyo lah tangah ari ko mah. Cubo lah, boy. Bako mati ko, Kak? Intan baa ko tanah? Eh, duka isi minyaknyo tadi ko. Minyak banyak tanah. Baa ko? Turun lah, turun lah. Baa ko? Wak tagak kaki duo lah, antahlah, wak cubo angko lu. Eh, moh, Kak. Tu antah nangko, Kak. Eh, pasti ado minyak tadi ko. Minyak full tadi kontan. Ah, dia Honda dia ko. Mau duit tu. Bang, Honda dia. Mati yo. Minyak ado tu. Waduh, eh. Oh, be, cubo, cubo, kan. Itu tolong lah, ya. Ha. Muah, muah dia. Tadi je. Ya. Makasih banyak, Jo. Ya, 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 hati-hati jalan. Makasih banyak, Jo. Ya. Ah. Kok barang ko iyo, ya? Oh, ini barang ko duo, ah. Sini, gila. Apa lah? Lah. Pegang lah gua. Ah, kau jangan buat ya. Ma. Buat, buat, buat. Putih bong, dah tangah hari ko, Ma. Tingkuan ni kan sakocoh ni ko. Dah, dari tadi talai step mo, boy. Ah, duit kau ah. Ancek duit kau ah. Eh, ben, ben, dah, jo boy ko. Tanang, boy, pak nang, eh, dia bau tadi. Yo, lamo lah tibo ang ni tu, guguik dengan ka buah yang pegang ka. Kemang tadi. Wah, main nunggu Honda, wah, lamo lah pulang Honda, pakai dia awak tadi. Anak itu doh, dek ang kano lah tibo, ang cang wik tangah kiri ni lah. Ah, tibo siko lah minta uwian lo. Ang cek, wik tangah kanan ni ka. Kini dia nunggu ko. Yo kini. Oi, sanang punyo anak buah tu, eh. Santiang anak buah yang segang, ah. Namanya sa punyo anak buah kat tu, kan. Jauah bau wik den ko. Dakek mini ah. Sakik juo ni, eh. Kau ka piyek ba, ka suruh badan ko. Dia mandi tadi ko. Do mandi ro, nga mandi na deh. Preman do mandi ro. Penting mani, mani, tong mani. Mani. Yo, tu mani. Kepiang tu ndak? Ah, itu. Tu. Di ma dia cari? Anam ko do tu mah. Awik den tu. Sanang ko karajo jadi sanang lah tu. Ah, mati lo baliak. Eh. Ndak salamaik Honda. Eh, Iriang se lah, Kak. Oh, Iriang jantan carilah bengkel dakek sikolah. Laki apa dah tu, ya? Antah lai langgo lu. Bapak dan mati kasanang ya tadi. Ah, tu yo tu guno boy kan ah. Oh, ini tak sudah. Antah lai lah, kan, Wak. Tanang tu. Tangah hari awak je lai. Dah, body uwian jo, boy, yo. Iyo. Abah lah lu. Ha, tu ah, ado mangsa dah. Ha. Tu ah. Ha. Tu ah, mani ah, mani tu mani. Eh, lamo lai ko kangek ah. Tu lantaran jauah bengkel ko, di ma bengkel ko ha? Tah. Ah, angek jauah. Datang ah. Itulah. Kan nampak tu ah, ado gadih duo tu. Ha. Itu nan mangsa namo itu ya. Ha, kito ambiak pitih lah. Toleh nasi je kan aia tangah hari ko. Tadi, boy. Ah, dah. Lah, tegak lah. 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 Mangang ko. Pandai dia bajalan jauah. Ah, tengok lah. Nampak, nampak, nampak. Apa lah dari tadi kau? Oh, tunggu dulu, ya. Stop, stop. Dulu. Halo, ma dia? Ma dia? Kau ka ma tujuan namo kau? Yo. Cari bengkel ko, Mujo. Manga jo samo ko namo ko? Eh, dah. Manga jo ko. Oh. Ado, ado, ado. Itu lo, keluar pitih tu lah. Yo. Ayo, ni ado pitih tu lah. Pitih apo lagi, Mujo? Hoi, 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 hoi. Manga jo ka. Ha, ka ma dia. Ha, minta pitih, ka ma dia. Dia, ka ma dia. Nah, itu ro. Lagi pitih ni, kau pun tak. Ha, dia. Tangah hari ko mah. Capek lah tu, ah. Capek lah, oi. Hoi. Ma dia. Kalau pitih kau ndak? Pitih apo namonyo? Ndak ado rancak ko pitih kini lah. Pitih aja lah, ndak usah. Jangan cepat ko pitih lah. Woi, salamaik nak. Kalau lah pitih tu, salamaik nak. Ko manga lah urang ko beboh je. Dua pitih tu. Oi. Oi. Oi, salamaik nak. Kita kalau gitu lah. Lah. Manga sesek namo ko. Oh, manga ko. Oi. Pek lah, pek lah. Tahu apa ya? Wah, kerja ko. Nak pusing nang ruah. Salah satu orang. Kurang sia. Padusi lah nggak dua. Wah, wah, wah. Wah, lawan lah. Lawan lah. Padusi lah nggak dua. Lawan lah, bro. Mang, lawan lah. Waang kalau salah di den. Nak tantu deh, den, dah buru ciliak, ah, tanyo ka den, ko pengen sudah lah. Mandi kan, wah, den juang. Dah, makasih dah. Pi, pi dalam. Balak juang. Ah, yo. Waang yang preman di Tugu Tabuik tadi, eh, yang jawek sonsang ka den tadi. Ah, tu mah, Dang. Kunci, Dang. Santiang bongat. Buyah girindang. Oh, satu luang, eh. Santiang ka pandian ang, eh. Ayo, miang. Jadi sapu di jang tu. Tetap sorang tu. Ndak celek mirah. Mirah. Lah, kaduo kaki dah langkah. Dah. Kan tak sorang tu. Buah bulan kacang tu buru dah. Ndak yo, buat. Kurang cedek. Mati. Kanai luak ati den ang, eh. Kan taraso urang tu. Kanai luak ati ang kan, aden nan lawan. Tahu ang caro ko, preman ko mah. Pinggang yang pecah tu. Ha, makan dulu, eh. Gondak mulia. Wah, kamajuan sudah banyak. Kan kaso urang sado itu. Bah, malawan jo ambo. Wang. Ni. Sia lai? Ah, wang, sirah. Miang. Oh. Macam ah. Ni yang maju, di pungguang anak buah. Wah, maju, mayang. Mayang je dah. Yo, santiang wang bila dah. Menang je dah. Alright. Alright. Ko namuah pandeka kalek dah. Ado nan malawan. Sasorang tu. Baa tungkek den tadi, Kak? Padusi talok urang malawan. Ai, campak suatu. Bunti ado nah. Dia tulis dulu. Badiak di nabaro. Lain nabaro, Jo, Jo, bang, ini nabaro, Jo. Nabaro, yo, ka datang ko, hati-hati ya deh, preman banyak ni. Makasih banyak, Jo. Makasih banyak, Jo. Yo, yo. Kama lah arah eh, kalau ka duit. Yo gak latiah barang siapa cakap. Mainlah lu. Manga urang tu rami lah bunyi, ah. Ah, banyak nan nak basilek lai, ah. Ngenek-ngenek iyo tu lai. Tapi di Piaman ko, yo banyak yo puruan silek yang tasabuik. Sia lo urang ko, ji cibuak eh. Lian mano ko? Tunggu siko ko. Ado mancari urang basilek, Yuang. Kok mancari urang basilek tadi kan dalam jo. Lah baa gai doh. Manganyi sibuk ka tu namonyo tu. Lambang baju ang ko, Yuang, samo jo baju yang guru dari Gianan Ateh ko mah, Yuang. Samo baa ko, Jo? Apo dang, ah? Ado contoh ko, ah? Ah, tu caliak, Jo. Apo, Yuang, ah? Ah, tu, Jo. Ado baju dagiah di guru den. Ah, ko lambang ya, ndak samo ka tiang ko. Ah, di ma dapek, Jo, ko? Guru den Ateh magiah ako, Yuang, ako foto ko, Yuang. Ah, ko guru ang mah. Guru ang ko? Iyo, Jo. Anah, ang takin den kinah. Ah, tu, Jo. Iyo, ko nak den cari mah. Iyo, sadang tu nah sinan mah. Lah. Alhamdulillah, pucuak dicinto ulam pun tibo. Sumua dikali, aia pun ado. Ah, guru yang dicari kini lah basuo. Sanang ati den. Ah, tu guru ado maju, ah. Ko. Ko ado urang mancing ko, ah. Cek mancing guru silek nyo ko. Iyo, mak samo. Iyo ko guru yang dicari ko mah, ndak salah lai ko. Yo, apo nyo? Ah, awak suruah guru yang di ateh suruah mancari nyo. Ah, yo, duduak tadi nyo. Pin. Apo? Ah, suruah serat-serat darah guru tu. Tadi ko. Ah, ko monyik ah. Awak disuruah guru awak mancari guru tuo yang ado di Piaman. Ah, ko monyik ah, basobok ah. Sia namo awak, Sueh? Namo awak Apuak, Nyiak. Iyo. Ah, yang bagala Pandeka Kalek. Oh, Pandeka Kalek. Ah, tujuan Pandeka Kalek kamari? Ko monyik ah. Ambo disuruah guru ambo yang di ateh untuak mandalami ilmu silek yang ambo palajari ko. Oh, baitu, Pandeka. Kalau ingin mandalami ilmu silek, tinggalah di Piaman ko dulu. Jadi, Nyiak, ah, ciek pulo lai, Nyiak, ah. Guru ambo yang di ateh tu, nyo manyampaian salam samo Nyiak, karano nyo lah lamo ndak basobok samo Nyiak. Iyolah, Pandeka. Ambo iyo lah lamo jo murid ambo tu ndak basobok. Baa kaba kini? Alhamdulillah, Nyiak, sehat. Ko ndak bisa awak diam ko doh. Mangasai awak ampek deh. Jan paso naiak ciek, Boy. Aduh. Ang bali ang ko. Bali ko, Boy, ha. Ndak bisa deh mengong deh, Boy. Ini ngilu surang. Ang cek ba tangan ang ko. Antahlah, Boy, caliaklah, Boy, surang, ah. Caliaklah ka babalek jo kayu, ah. Iko sok baleh ko. Wak cari e ko. Mangasai wak ampek dah. Ah, ko dado ni sakik ini saka. Ayo harus dibaleh, Boy. Ah. Yo, pulang baleh muahnyo ko, Boy. Nak talok den sado, Boy. Di ma cari paja tu? Sia urang eh? Ah, lai takana dek awak, Bos. Aku tu, inyo pernah batanyo ka awak di Simpang Tugu Tapuik. Inyo mancari guru silek di Piaman ko, Boy. Jadi ka Piaman ko mancari guru silek, eh? Iyo, Boy. Kito cari, eh. Dendam ko harus tabaleh.